Ake ngithatha isikhathi lesidze ngicela ungive ukuthi ngifuna ukuthini. Udina omkhulu nawo. Engakashona namuhla. Ufuna majaha. Abe ngilofile. Lokho kuyingcenye yokucecesha kwakho. Kungibona. Wafuneka ukwenza lokho. Uyohamba wona nomhlaba. Ngiva ngamfana mbamba uthi wena ufuna ukungibulala. Uzofuna ukukubulala. Ungitshela njalo yena. Usasaphi mfana mbamba lo? Hayi. Nami angikwazi, nami ngimphikisile vele. Ngamtshela ukuthi wena angeke uzungibulale wena. Newuqala ukwende lokho. Mina ngakena njani la kulo kumna? Thatha lale nami sibiya nangimina. Ngithathe sibiya ngoba kude lengakwenda solo ngiyazama sibiya angifuni ngithathe sibiya nangimina. Ngithathe sibiya lale nami sibiya. Hey, lo mfati ufuna ngifike. Asikhona nje lokungahambi kahle. Somahashi wena wesabeka sidle sonke isiphathamela wena semangiva Nkosi yami ukuthi uyangifuna ngibe sengayekela konke Nkosi sengifikile Nkosi yami sengifikile Somahashi Wende kahle kusheshe ufike. Tholakala la ugcina khona sesekhona. Kusasekhona Nkosi. Bengicela ungendele lo. Aphambe usishonela namuhla. Bengifuna ukulethela inhloko yakhe. Timba uthatha ushisa ngale ukuthi ngizaba ushisa umncondo soshilo wena Somahashi soshilo Nkosi kutowendeka ngalendlela wena sosho ngakhona eja Nkosi njengoba sengitawuhamba khona nami lengikuvile mayelana nalomfana lo wadlwengula Zandile usiwabonakele la sikhuthini ngithi nami ngisho ukuthi kwenkosi yami ukuthi ngoba lo mfana uhambe angeyindanga kahle tawende kanjani Nkosi wonke umuntu usombonile nami sengize ngambona ubonakele lesikhothi ngicela ukuthi umthole mina ngingashona namuhla Nkosi Somahashi soshilo wena Somahashi Ya umtshelani majaha ufuna ukumbulala wena. Thulani khuluma nawe umtshelani majaha ufuna ukumbulala. Ngonya somoshe kusasa lami. Ngengisaba inkosi yakusasa nyalo. Umtshelani majaha ufuna ukumbulala wena. Umtshelani majaha ufuna ukumbulala. Ngiyaqolisa. Umtshelani phezulu endele ndakhule indile mfana niva. Ngiyaqolisa. Ndakukhomba musiphinzi. Ha.
Fixile, mfana. Scheiße, man muss sagen. Scheiße. Jawohl. Tata. Tata. Jawohl. Jawohl. Wundervoll. Ja. Ang suli. Nga, ito nga. Atiyela pa. Tange. Tata. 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 Ega pa. Wundervoll. Tange. Naya ingosi le sefike. Naya ingosi. Oh, just Lord. Ya ifike story. Ngosi. Sibia. Subelani, Tetesh. Bambisani. Usesitokhona kungoba lembile sifuwane nazo. Bathi kushe kwanqoqa. Bamfana, umake, nayo yonke imfuyo yakhona. Bathi ukuthethe kwayekusala esigodini silapho umakhelwane. Angathi kumbuda ubuye, noma-ke ngizwa. Nongangithini, kanti kunika yikwayo. Mfana Mbamba, ubekwa yini? Ngithi ngilenza. Kwente njani? Madoda ungishaye. Madoda, Yebo. ukushayile? Yebo ungishaye. Nibangani? Ungishayele ukuthi ngikutshele ngale ufuna umbulala. Oh, ngiyakhumbula. Kusho ukuthi vele boqinisile. Khulileka mina lethu ngidayilungisa. Lokho msongitshelile akusana nkinga. Ngicela uyilungise. Ngidayilungisa, khulileka. Wena na ngikubuka kwakho nje mawukuthi uyabuka nje ngemehla yakho lokuphatha kwaSibiya lokuthi uyahola nje la sigodini usho ukuthi Sibiya ngabe kuyamfanela nje ukuthi abe inkosi nje kulesigodi Sibiya kamfanele ukuba inkosi. Umelana naSibiya. Hayi singimelana naye Sibiya. hawu na umoya munye naSibiya Wona ubona Sibiya la sigodini iyahlonishwa. Sibiya kanalutho Sibiya ucabanga njengomntwana inkosi yena ngoba utalelwe lesigodini sebukhosi Sibiya unedlame sekumele kwamthola Sibiya unedlame kahle. Sibiya phela ke mina ngiyayathi inhlitiyo yakhe umuntu mina ngiyakhona kumbona yena inkosi Sibiya mina nengadi yami nje mina nayasihlangana nethi ngoba ngimane ngiyasebenza nje khona le esigodlweni sengimane ngiyasebenza ke hayi ngivumelani nabo Sibiya kanalutho Sibiya ucabanga njengemntwana Umbone njani wena ucabanga njengomfana Sibiya? phela Sibiya unemsebenzi lemibi la kayentako nje lengcolile Sibiya akasingi lenkosi locabanga ukuthi ngiyo Sibiya nangabe wena uthi Sibiya wena Sibiya mkhulu vele wenkosi sokuthi nawe nalomoya waSibiya kwenjalo sigodini akekho lovumelana naSibiya kinga Sibiya unedlame Indoda, ngidiva ngomile mina. So inathi amanzi ngala. hayi ngifula manje Ya ngitaphinze ngibuye khumbula. hayi akulankinga ngahamba yaqiniso liyababa manje hayi Umshayelani Mfana Mbamba wena? Hawu mfana Mbamba singimshayile. Ungitshela njani ukuthi wena umshayeli? Ngamchaya mfana Mbamba ungiyendeni mina? Kuthi ukucebe ukuthi ufuna ukungibulala wena. Mina ngibulale wena. Wena kula malanga angisakutholi kahle. Ngisuka ngila. Hayi. Phela ngikhuluma nawe manje uya. Ngiyahamba ngiyohlala kaSibiya. Akusena kudla endlini yonke into eshili noma ngabe lento yakaSibiya ngehle ngiyahamba ngiyohlala khona.
kuhlala nawe baba. Endlini akunakudla, akunalutho, yonke into ishile. Ayikho lenye indzawo lengingaya kuyo ngaphandle kwami. Noma ngabe yilo dathi ngiyente ngintayenda. Kuze ngitela kuwe baba ngoba ngiyati ukuthi utawukhona ukungisiza. Ngitocela indzawo yokuhlala. Noma ngabe yilo dathi ngiyente. Ngifuna indzawo yokuhlala. Ngiyacela. Wena manje. Singekele wena manje. Ngijale. Ulala. Nkosi. Simasha. Sengimtholile umfana Nkosi. Sengimtholile nguwe lo Nkosi yami. Akekho lo munye. Nguwe. Sho. Sibe. Kunjani makunje? Ufile ukuthi baleke wahamba ucasha. Letinye tiguzi tibomakhelwane. Balekela tinkinga tawo. Uphi Zandile? Kube kuyini lona? Uphi Zandile? Andivula manje. Umbaphize mina ezandile. Sana libhungane lakho. Sana libhungane lakho. Kube kuyini lona? Khuluma sho. Ngitfola la umfundza khona. Sibiya, awasikhulume. Zandile. Okay. Sibi. Muntu. Bekumele ukuthi umsolo ulithi gameko. Folakela. Imbangela yakho konke lo. Ayiqolisa Sibi. Kale ukuthi mangibulala. Konke lokho ngenxa etfolakele Sibi. Sibi. Ayiqolisa. Kale ukuthi utendele seswami. Sibiya. Ngitelahle ngingavumi. Lawe behambisana naSibili. Awu, ulekile esigodlweni. Samahashi. Wena Sibiya. Awu, Nkosi yami, mina ngavuma ukuthi ngizawusebenzela wena Nkosi. Ngisena ngiva ukuthi uyangifuna Nkosi, ngaphuthuma ngikushesha, ngashiya wonke umsebenzi wami Nkosi. Sengingana Nkosi, sengifikile Nkosi yami. Wende kahle nje ufike.
Kunomsebenzi ngifuna ukwenele wona. Thatha bonke abantwana. Ngibafate. Kanye nayo yonke ifuyo lesinayo. Ngobacashisa kulesiguzi esingane. Ngishiye ukuthi inzaba. Lesifumbo makhelwane bethu. Ngitshelela yankosi. Usayibafikela. Kuze isikhathi lekungiso sifike. Ngiyele lo msebenzi wami. Akusheshe. Wena wekunene. Sibiya. Soshilo Nkosi yami. Somahashi. Sowukhulumile Nkosi. Shaye ngumadoda. Sisekwente njani? Ngiyaxolisa izitishile.